Evet. Peki telefonumuz var. Bu arada bir telefon numarası gönderdim arkadaşlar bizim içerik mesaj grubuna. Oradaki hanımefendi de bağlarsanız sevinirim. Tamam. Günaydın efendim, merhaba. Günaydın. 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 Hoş geldiniz. İsmet Bey. Evet efendim, buyurun. Hoş geldiniz. Bursa'ya da selam olsun. Teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar. Teşekkür ediyoruz. İsmet Bey, sizde de horlama varmış. Bir zaman. Horlamanın affedersin daniskası var bende. Ciddi. Efendim Feri hocama da iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. 4-5 ameliyat geçirdim ben boğazdan. Bademciklerden başladık. Efendime söyleyeyim. Bademcik ameliyatı oldunuz. Uyku apnesi ameliyatı yaptırdım. Yetmedi. Tekrar uvulektomi ameliyatı yaptırdım. O da yetmedi. Arkadan burun kemiği falan alınmıştı zaten. Konkalar alındı. Onu da yaptırdınız. Arkasından uvulektominin ikinci bir ameliyatı yapıldı. Damaktan baklava cinsinde parça alınıp. Biz onu pek sevmiyoruz. Yani Bu nedir? Bu son şimdi söylediğiniz? son söylediği ameliyat şekli yumuşak damağa yapılıyor. Yani küçük dilin üstündeki ana perde. Bu yumuşak damak dediğimiz ana perde yutmayla da ilintilisi çok. Şimdi bu baklava dilimi şeklinde eskiden kesilirdi. Birbirine dikildiği zaman dolayısıyla küçük Yukarı dili kalkardı. yukarıya çekmiş oluyordunuz. Ha. Ama boylu boyunca yumuşak damakta nedve dokusu oluştuğu için su içerken sıvı gıdalarda genzinize kaçıyor hissi doğurur. Onun için o çok sevdiğimiz bir ameliyat şekli değil. Ama beyefendi bütün ameliyatları olmuş. Kalmadı Evet. zaten değil mi artık olacak Evet. ameliyat? Şimdi benim merak Peki ettiğim durum ne? beyefendinin kilosu nasıl acaba? Ha. Kilo 75 efendim. İyiymiş İyi. yani kilonuz Kilo da Yaş iyi. güzel. 60. Yaş kaç? Yaş 60 efendim. Yani Yaş açmış. Kilo 70 gayet iyi duruyor. Çok iyi. 75. Yani ama sizin apne olmaması lazım. Yani Peki eğer bu kadar... alerjiniz falan da yoksa ki tedavi burun ameliyatı olmuşsunuz. Konkayı tamamen mi aldılar yoksa küçülttüler mi? Radyo frekans yapıldı efendim. İyi. Radyo frekans da çok Tamamen iyi. almamışlar, küçültmüşler Evet o zaman. yani bu anlattıklarınızla Zaten- sizin bir probleminiz olmaması lazım. Küçük dil zaten alındı. Arkasından da yumuşak damak sarkması oluyor dendi. Evet. Tekrar ona operasyonuna girdim. Baklava dilimi çıkarıldı. Fakat horlamam azaldı ama şu anda geçmedi gene. Allah Allah. Şimdi apne Hanımla bakın. da ayırdık artık odaları. Yani Mecburen. Şimdi İsmet Bey. Evet. Şimdi sizin apneniz düzelmiştir. Ama apne. horlama mı devam ediyor? Horlamanız devam edebilir. Biraz evvel bahsettim. Horlamanın devam etmesinin sebebi daha çok mevsimsel olabilir. Bahar aylarında alerjiyle yöneliktir. Çünkü biraz evvel iplikçikleri gösterdik. Bunlar devamlı genzinizden akıyor. Genzinizde mayi birikiyor. Bunun sallanma sesi horlama. Alerjinin bu mevsimlerde bunu tedaviyle, tıbbi tedavi, burun spreyi ve alerji hapı veriyoruz. Bununla akıntınız durduğu an horlamanız kesilecektir. Bir daha bir müdahale yaptırmanıza gerek yok. Zaten zaten yapacak Kalmamış bir bir şey şey, kalmamış. evet. Kalmamış. Evet. Hanımla da odaya ayırmışlar. Evet. Haklı ama sizi yan yana biz, getirmek isteriz de ne evet, yapsak? Tedavide ben değineceğim. Yani böyle çok kapsamlı, çok büyük ameliyatlar falan değil. Biz sadece yani küçük dilinizi tıraşlıyoruz, perdeleri sertleştiriyoruz. Onları da radyo frekans veya lazerle yapıyoruz. Bu söylediğim en fazla 3 dakika sürüyor. Ameliyattan 3 saat sonra taburcu ediyoruz. Ekmek dahil her şeyi yemek içmek serbest. Kanama olma riski yok. Yemenize, içmenize, konuşmanıza yan etkisi sıfır. Hiçbir Allah yan Allah. etkisi yok. Bir Dolayısıyla de da SSK destekliyor tamamen, deseniz ne güzel olacak işte. tabii SGK destekliyor. Ha, destekliyor mu? Bununla ilgili Ha, polisomnografi diye bir tahlile gönderiyoruz. Ha. Bir Bu dakika bunu tahlilde- söyleyin o zaman, bak bu önemli. Tabii ki. Tamam. Polisomnografide şahısın ne kadar solunumu duruyor hesap ediliyor. Eğer uygunsa ameliyata Eğer buysa SGK o zaman destekliyor. SGK bunları destekliyor. Peki. Bir özellik daha, biz yurt dışından, ben Amerika'dan, Kanada'dan, Avustralya'dan, dünyanın her yerinden bu şikayetlerle insanlar geliyor.
Bunlar subap veya maske denilen cihaz kullanıyorlar. Evet. Prize takıyorlar, sabaha kadar bununla uyuyorlar. Sabit durması Bir gerekiyor. de- Hanım için der çünkü o cihazla tar Bir ses de çıkartıyor. şöyle düşünün, bu basınçlı oksijen ağzınızın içi dudağınız gibi mukoza. Vura vura mukozayı tahrip ediyor. Peki.